in, out. Yung matatalo 100, so yung mananalo ganun pa rin. In and out lang yan ha. Apo. Out. Out. In. Out. In. Sino talo? Sino? Sino? Okay, kuya out. 100. Out. In. Out. In. In. Sino? Sino? The Whiskers, please. Third place. In. Out. In. Out. Out. In. Out. Sino talo? Lolong? Ano naman yung kalagayan ko? Isang hila lang. Out. In. Out. In. Out. In. Out. In. Out. In. Out. In. Out. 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 In. Sabi mo kasi out na din siya. Ha? Sabi mo kasi out na din siya. Mag-in siya? So, anong sasabihin niyo sa palaro natin? Kapo. Hindi nga makapo.